Died on the spot ti 20 ket tallo ti tawen na security guard ken tubo iti idi ti San Juan, Ilocos Sur, Anino Meriano, Asuncion. Kalpasan nga aksidente anadungpar ti maysa nga armored van iti National Highway apaset ti Barangay Pias Sur iti ili ti Curimaw. Iti investigasyon ti pulisya, ti armored van iti agturong iti abagatan a direksyon, ken napaman nga overtaken na iti sarsaron wen na pickup truck, lumasat met iti kalsada ti biktima ket dituyan nga aksidente anadungpar daytoy. Ag right turn yung mapa iti Port of Curimaw nga sarsaron men iti armored van. So inovertaken na itamitten nga pan nakadagilis na iti biktima ket naipurwak iti bangan at laya. Marigatan ang manginimliwag iti live-in partner ti biktima iti napasamak, kaputa kadwa na daytoy di madung parisuna. Sumagmamanulaing nga Metro manipod iti pagtainganday iti nakapasamakan ti aksidente. Palubusan na laing kumiti biktima sakbay nga agturong iti pagubraan na. Kunana nakasakayan iti motorsiklo ti kaubraan na, itintabi maba tapnon mapanumispo iti balasyo ti kalsada. Adda kami dito igid sir. Isuna uwan bumaba na kato makaisbuak ko na na. Ja mo na ko anon sir bigla mo lat nga bag ko na mo latan. Ket idi na panyo dinanon ni Seren anati Awan, postura na dikon. Naka-side isuna sir ngum api ko naagtaka nak api nagadut rumor nga daran. Pagapan naman bidara. Idi baba na sir. Ulo. Kat nakita ko kas awan damage na maapay ko nak. Ngam idi ti mano nga orasin sir adati umay nagrescue idi indata da adati ko na toy butaw na di ulo na ti side. Dakkel na trauma para ken ni Mary Jo iti napasamak, kaputa pimusay medlaing iti muna live-in partner na, gapu iti may sametlaing nga aksidente. Marigatan ang mga awat nga awanen ti biktima kang runaanen takunana nasayaan iti panagtratarnay ti pamilyada. Nasakit sir ta may kapamindo eto yun sir eji mo na nga kinalipin ko na kuryente tapos tatal So aksidente amin sir. ayan na. sa pila ko maserta bayabayan na kamaan lang nang doon nakadagiji anak ko nga kay ay na original tunay na photo nagdong isuna sir Alit ba mismo kanya naman? eji pinang-aware na kanya, may kampanang ano pinag... Nilulutuan na kami tibigat, pag ano nadagitaan na ko. Katurog, katasya lang pati maniste, maroon ko na ado sir na anos isang trabaho. Kuna ni Mary Joy, ang nakapagsarita ni ti employer ti driver ken ina ti biktima, pasar ken kuana addan iti areglo ang napasamak. Kunada ka mano ka di man ti mabalin min nga tay maitulong mano ka di ti kastayo kunana ke siguro ka sir tatawaga di anak ko nga kuya ng adat Manila kunana ketatan di yo kadla kay iti ko sir kay iti ti 100 may amo sir ti squad dilda mo kun nasaya at daw nga nagpatang sir. Pinadas ti news team nga alain ti komento ti driver ti armored van, imtagket-ket daytoy nga agpa-interview. Kabiyatan na iti panakisarsarita mi kadag iti residente iti natakamat a lugar, kunada masansan nga adda iti aksidente iti lugar da. Itaw-tawat met ti pulisya iti nananay kumapanagan-an na digiti motorista tapnon maliklikan digiti kapada nga insidente. Iap apilak man iti publiko ken iti road user aglalalo digay man maneho. Ngano kadla hangkay unay ana emergency ti papananyo ano tay kunakon normal lang ket armaten tayo no usaren tayo defensive driving skill tayo nga na sursuro tayo ETLTO tapno maiwasan dagiti nga insidente sir. Mark Magdirila, Balita Solid North.